Bueno chicos, estamos aquí con un nuevo video para el canal. Estamos aquí probando la fogata. Que si te paras al lado de ella, si no tienes botequines o así, no tienes botequines, no tiene o sea, si no tienes vida, no tienes honguitos, esos que te dan vida. Bueno, aquí está la fogata, pero dicen que te pasa la ver más dura media hora. Así que vamos a averiguarlo. Vamos a jugar en solo. Ahora vamos a ver cómo nos va. En un corte y regresamos. Bueno, ya estamos aquí. A ver si podemos probar no sé si lo podemos poner o así. Vamos a caer aquí atrás, no, acá. Aquí vamos a ver cómo nos va aquí. A ver si lo encontramos. Ojalá sí. Y vamos cómo nos va. Vamos a ver por acá. Mira que cayó uno conmigo. No sé si irme aquí en esta cabañita. Bueno, en esta creo que empresa, no sé qué pedo. No sé qué es eso, pero vamos a caer aquí, si no cae el otro. Voy a agarrar antes de que venga. Wow, este me gusta. Mira, ahí está. Ahí está muerto. Fácil. Bueno, para mí. No sé qué me hace, pero no. Bueno, vamos acá. Se la recomiendo mucho. No, agarra la Scar. Esa como que yo antes la agarraba así, me gustaba. Sí. Uy, ay, ¿dónde está el otro? Ahí lo veo. Ahí está muerto. ¿Y a quién estaba esperando? ¿Era un bot? Sí, pero yo agarro todo lo de aquí. No tenía tanto. Aquí no había nadie más que... Nadie. Más que yo, han dicho. No me doy cuenta que aquí abajo los botellos, aquí está la fogata. Bueno, te cuento, ahorita que necesitemos vida, nos curamos. Ok, vida, mochila, balas, granada. Las granadas casi me las utilizo, pero por si acaso me las llevo. Vamos a descargar esta. En el próximo video haré haciendo team. No es porque sea noob ni así por el estilo. No, es para a ver si hacen team los demás. Hoy. A ver si hacen team los demás. Y vamos a ver si hacen o no hacen. Tómala. Muerto. Ahí te llevo, yo llevo 3 kills. 3 kills, ok. Vamos, creo que viene alguien. Creo que escucho pasos o así. No sé, pero voy a andarme. A ver si no me francazo y que en la cachompa. No. Vamos a tirar estas balillas. Y ahí tenemos la fogata. Nomás tenemos una, hay que aprovecharla. Aquí otro muerto. Un longuito. Vamos a ver. Aquí hay una franco. Me gustan mucho las francos, pero no. Ahora no las voy a utilizar. Perdón por la trabación. Pero ahora no lo voy a utilizar. Vamos para acá.
Vamos a ver. ¿Cuál de la metro? Ya no tengo espacio. ¿Cierra esto? Vamos a ver. No sé si se oigan los piquillos donde le pego así. O no sé. Ojalá no, pero si sale, pues ni modos. Perdónenme. Vamos a ver. Vamos a ver. Bot. Ya no me encontraba, más he matado 3 por ahora. Vámonos ya. A ver, ya hay zonas y estoy adentro. Vamos a lo difícil, a Park. O no sé si se pronuncia así. Lo que dice Peak, pero para mí es Park. Vamos a ver. Aquí tengo la fogata. Aquí está la fogata. Regenera para ti y tus compañeros, nada mal. Estoy bien. Vamos. O sea, me carga esta pistolita. No tengo balas. Si las tira todas. No sé, pero yo siempre tiro las balas de la pistolita. Bueno, ¿por qué? Porque no la necesito y casi no ocupo la pistolita. Pero por ocasiones sí, se la uso casi. No mucho, pero sí. Vamos a ver la zona. Viene el maldito drone. Ah, no, el drone. Para mí es el pinche drone a la verga. A ver, ¿dónde está el drone? Ah, está allá. Está allá por el mapa. Uy. Están balanceando, Están balanceando. Pues serían disparos, No sé si ustedes oigan, pero yo oigo esta pistola. Aquí tengo esta. Y lo escucho como si estuviera cerca. Pero aquí en Park no hay nadie. Pues el mismo drone lo dice. Vamos aquí. Ahí sí deberían, perdón, de ver personas. Ajá, punto. A ver. Vamos corriendo. Tiene unas cosas. No tengo nada. Así está. Uy. Aquí yo no. Un tan maldito. Ahí va abajo. Ahora sí huyes. Ahí están braceando ya. No me tienen perros. XD. Ahí está, Qué maldito, ¿Cree que vamos a matar? Pues mira, pero no, perdón. Ya matamos a otro. Aquí está la mira. Ya, vamos, bueno. Había otro, pero creo que no tenía vida y ya se fue corriendo. Así que se vaya, cabrón. Uff. Agarró otra de esas, en serio. Vamos a agarrar 2. Sí, vamos a agarrar 2.
Esta arma la recomiendo mucho, serio, serio, serio. Si les digo cada rato, es que se la recomiendo. Su madre, dando todo. Pero este perro primero lo mata. ¿Qué perro? ¿Quién sigue? ¿Quién sigue? Vamos, perro. ¿Dónde estás? Vamos, papá. Y me dispara, ya valió. Su madre, ¿qué es eso? Perro. Ahí está. Nada mal. Oye, escucho una arma, joder, para acá. Oh, su madre, sabía. Su madre lo veo. Ahí lo veo. Voy por él, ese güey no se me va a escapar. Se me cae por ni pedo. Vamos. Hola, perro. Vamos a ahora sí a probar la fogata. Aquí mero, perro. Vamos. Oh, nada mal. Vamos. ¿Ya? ¿Esto es el show? Sí, sabía. Sabía que nomás te da el poquito. Pero nada mal. Vamos a ver. Está bien. Llevo 8 kills de 3 a 8. Nada mal. Bueno, para mí. Bueno, ya. Vamos para acá. Vamos para acá. Un corte y regresamos a ver si me encuentro otro. Bueno, ahora sí regresamos. Ya estamos aquí otra vez. Bueno, aquí como que tengo como miedillo, porque aquí me pueden disparar por todos lados, así que lo avanzo para acá. Voy a tirar esta pistolilla, que no la necesito para nada. Uff, creo que aquí hay uno agachado. No, uno para acá. Aquí debe estar abajo, no sé. Uf. Vamos. Uy, soy un carro. Los que me caen mal son los que están en el carro, o sea, que atropellan. O sea, está bien que se vayan en el carro, pero o sea, que atropellen como que no. Vamos a por él. Bueno, no lo vamos a matar como quiera. Pero vamos a hacer algo. Uy, aquí hay un pollito. Aquí hay un pollito. Aquí están todos. Les digo, ¿ya? ¿Ven? ¿Ya vieron? Atropelló a uno y ya se bajó, así que vamos a tirar la hacha. Esta sí es hacha, ¿no? No sé si hacha. Yo siempre atrabándome. Su puta madre. ¿Qué dejo ahí? ¿Qué será? Órale, perro. Pues por estar atropellando a la gente. Vamos a agarrar el otro loot. Ahí está, atrás del carro, ya lo vi. No brinca por si tienen sniper. Siempre brinco. También ustedes brincan cuando ya estén corriendo. Pues ahí disparan. ¡Pum! Ahí mero. Brincan y ¡pum! Para arriba, perro. Para aquí hay uno. Creo que aquí hay uno, no sé. No sé, pero me voy de aquí. Llevo 9, llevo 9. Ah, a los 10. Creo que nomás por la diferencia era nomás media hora. Corte y regresamos, Uy, chicos, malas noticias. Tiene Franco y no sé qué hacer, en serio. Ya va.
Vamos a mover de árbol. Aquí va a estar. Vamos a poner. Va a mover mucho porque no quiero que me mate obvio. Vamos 5, 4, 3, 2, 1 ya. Vamos en mate ya ni modos. Lo importante es que lo logramos. Aquí debe estar en algún árbol. Como que está en una casa. Vamos a ganarla. Uy, ya lo vi, ya. Un tal maldito. Estaba como por aquí. Ok. Ya lo vi, creo que ya lo vi. A huevo, ya lo maté. Sí, quedamos en primer lugar. Bueno chicos, espero que les haya gustado. Dale like si te ha gustado este video. Compártelo y comenta cómo te pareció el video. Bueno, esto por hoy. Bye.